Mwambiani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsirenge bahati inu, emakati yanu, ya hudja nidjimlise, nidjimise, pvadzima no wanama, ikao ndo wagamatiwa, usiku wa djana, au usiku wa juzi, pvontsi dju harimwa omdji wa Moroni, na nde mwanama Désiré, nde mwanama Jack, ne mwanama Ahmed Said Hashim, no wasaya ritso wadjuwa ikao wagamatiwa nele jeshi la Colonel Azali Assoumani. Tsidja nishemeze, nirongoze emhuu wahe gendarmerie, Takfin, nirongoze owahuu wahe mahakama, rangu procureur de la République, udja procureur général, udja président de la cour. Niwatsahe ombuliwa ha haraka, pvatsina sababu itsoka yontsi yaho wananyasi ikao mwagamata usiku wa juzi, uhondra djana, ya uka wanu tsi wanadamu warwa hitswa, tsi wanadamu wahiba, tsi wanadamu wa viole, wanadamu ikao washemezao emaesha madziro ikao ndo riyaenshiyo, watsahao mabadiliho. Iyo tsi haki wakatenga udzima. Dhwamana wa daho uliyo na mdrumshe na wana, yafanya hazi takriban maha 20 ya kamili harimwa ye aéroport Prince Said Ibrahim, na nde mwananyasi Jack. Ikao hadja hazililiwa lila sutu la ulisa wana ne mdrumshe ne ze famiyi zahe. Mwanadamu djuwo rionao ngasina takriban mezi 8 yahabiliyo, pvatsina utsovu adabu, pvatsina madharau, sha ngu habili kaulu dzima, yanikiwe haki yahe, yastehilwa obinadamu wahe. Leo dje, mwanadamu djuwo yadjihundrao garde à vue, ba hashemeza ya uka yalipvwa ze haki zahe, ba hashemeza ya uka yastehilwa, ba hashemeza uka ze dhwamana yalo nazo zivukishiwa. E apvo ngaridjo hamba dje kwezi? Izo nde zahundra Désiré, nde zahundra Ahmed Said Hashim. Est-ce que yo haki leo, tsi hama nde yahatru, mrihezizao djimbo haina usiku, mrambiyao uka ye ntsi ngapvo amani, ngapvo demokrasi, kapvatsi mwanadamu uziilwa yatsidjitamuke. Pvanu ze ndrongoo kwezi tsi ndo hamba ohanywanyi. Ze ndrongoo ndo stehi zila zitrendwa. Eka leo ngammonao yoka ngapvo demokrasi, nambuliye ye maraiya wadjitamuke harumwa ndziya za amani. Wanu kwadjabaliya bunduki, kwadjabaliya mazononde. Hauka ibunduki ilo ne mwanantsi leo, pvontsi dju iyo nde hanywa. Ndo hamba uka ngamkozo. Ndo hamba uka ngamina ndzaya. Ndo hamba uka ngamdhulumiwa. Iyo tsi bunduki ya utowa mndru roho. Iyo bunduki ishemezao mndru yakurubiwa, ye maesha madziro yaremao ye ntsi yabadilihe. Malezi nde namna inu. Eka mndru atrendeya wandru, hambiwa ka ngwarumo nayi. Ze swarafa ngizo mbi, ndo mndru ishiliya walo dingoni washemezao, ili mndru yakauhe, yaonese mfano yoka pvanu tsirumwa ni wandru, sha ndjadjiruma, no waniruma, yo ahaku niweshiliye. Leo, mwandzishi jimla wahe sirikali, Nour Fath, hurongoziwa ni dhwamana mdzima, ulo na wana, ulo na mdrumshe, ulo na famiyi, na nde mwananyasi Jack. Tsidungu ze hutuba zahe, rangu ngasina takriban mezi minane. Tsi mwanadamu ikao haparodeya. Tsi mwanadamu ikao ngudharau. Tsi mwanadamu ikao hadje hantsi uka ngurohitswa au ngumenyo. Sha nge harumwa shahada dzima, ndo ukaya nikiwa ze haki zahe yalipvwa. Apvo leo namnadje Nour Fath, mwandzishi jimla wahe sirikali, ikao ngodjipango maudu, wandze urenge badala ya mze waho ke raisi wa daula. Apvo nge ladhimu ukena mashishiyo, wishiliye maraiya. Nge ladhimu ukena imani ne maraiya. Nge ladhimu ukubali ka we mrumishi wahe maraiya. Sha we tsi nde shefu wahatru. Ye shefu wahaho ndasi maraiya. Apvo yo haki urishiliye ezikoza zahatru, nizo riwonao maslaha. Ne maslaha yo ndzima nde maesha bora yaho wanantsi. Mwanantsi yadjuwe, yalale pvatsina mba fikira ya ufikiri ka pvanu ngamdjo dhurulwa maudu. Mwanantsi yafanya hazi, yalipvwa. Mwanantsi nge mwade, yahundre pvahanu, yende yangaliwa. Mwanantsi yake no nafasi ya wahahe, ya udjuwa yambe ezimtabishao, yambe mahoza yahahe. Na izo ka mwanantsi hamba, ye mlezi wa kweli, ye buwe mashishiyo heshiya. Ye ukubali yoke maraiya ndo wamrekebeshao. Sha mndru kadjufanya yadjirekebeshe. Ye utolwa nkosa no waliyo dingoni, no waliyo dingoni nde maraiya. Apvo leo tsika udja nidjiunganye omrengwa kiharamu waho wananyasi, watsu dhulumu, watsu uwa, watsu viole. Ritsahe ompuliliwa wahao ha haraka. Nrudi nambiye Nour El Fath yoka demokrasi tsi marisiza. Tsi urengo wanadamu waaretewa bure. Demokrasi ndo mnafasiya wa haina mdzima ndasi. Hauka mfano, djimete harumwa e plasi yahatru. Maudu ngapvo yezi nyindrwadji. Hudjihundru harumwa e opposition. Est-ce que ngodjo kubali utretewa enamna ikao ndo mtretewo wanadamu wanu leo? Ngodjo kubali utretewa dje namna mritretewo leo? Hauka pvanu si tsi ma violeur, si tsi ma assassin. Pvanu ngarishindanao fikira. Na mshindano wa fikira, uwo ndo ubadiliyo mwendo. Eka umwendo nguwo mwi, wo ubadiliha ho mbambandrano wa fikira. Na inu nde rôle ya opposition. Opposition yi critique, yi propose. Apvo leo ngasi harimwa ila rôle yahatru principale. Yoka ngarionao zipvirao nayi, ngarizambao. Ngarinadiyo kana zibadilihe. Na pvadje mwendo mndrwadjina. Eyapvo, ye halatwi, ye dhuluma ikao ngarifanyao ndayi. Enga mwandzao risezi duku. Izo ndizo mwandzao. Ani yentsi yedje idjende. Rikaye harumwa dhulumifu. Rikaye harumwa ufujari. Nde mana ramba ka entsi yahatru ngiyo mbwade. Ngiyo mbwade namnadje. Ola ya ladhimu ya hukumlwa. Ola ya ladhimu ya rengewa décision ndziro. Kazitsurengwa. Kinyume ngunikiwa unafasi ya udjuwa, yadjizunguliye, yafanye izo yandzao. Ewe imndru hindri? Ndola ya viole mwana. Ndola ya rwa hitswa. Ndola ya hiba ze mali za daula. O wanadamu wao leo, ngari waonao ze nafasi kao ngwaonizo. Ngwao ma intouchables. She uhondrano ne zihasara ndo. Ndola yamba katsi djau, tsi haki, o wanatiti wado violewa. Tsi haki, ye délinquance iliyo pvo ntsi dju. Tsi haki, ye vie chère iliyo pvo ntsi dju. Tsi haki, leo, dhwamana wa daula, yadjuwe yadjimilikishe, yarenge ze mali za daula, yadjirumiliye ndaye ne famiyi yahe. Ndola ya hamba uka leo pvo nafanya hazi nge ladhimu nilipvwa, nikiwa ze haki zangu. Uwo leo nde yarende hadui, hosoni mwe madhwamana ya daula. Na uwo nde ya ladhimu yake mwandzani wanyu, hoka uwo nde humrekebeshoni, nde utowo nkosa, nde uwono ze nayi zipvirao, yamwambiyaoni ili mzibadili. Sha kinyume mumrende adui hosoni mwanyu. Uwo nde ufungwa, nde utorturewa, nde ufanyiliwa humiliation, nde udeziwa, yanikwao ze étiquettes zontsi pia. Inde mana ramba ye ntsi ngayidjendao. Ye ntsi ngayidjendao. Namnadje leo ridjo hundra mwananyasi hama Jack. Père de famille. Leo ngudjihundro ho magobani. Hasibabu hamba uka hafanya hazi maha 20 ya kamili. Ngena ze haki zahe ya ladhimu alipvwa. Emana mwanadamu watsohishiliwa yanikiwa ze haki zahe ndini kwezi. Uwo tsi mwanadamu ya ladhimu adjundre magobani leo, puisque hauzise haki yahe. Kadjamenya. Hamba ngwandzo ya manifeste pacifiquement. Manifestation pacifique, ya uka tsumenya ndrongo ka kweli ngapvo nafasi ya wa démocratie. Apvo leo ngamsibitishao encore une fois, uka ila démocratie mwambao uka ngiyo. Kayitsi pvo ntsi dju, puisque démocratie tsi nda iyo. Tsi nda iyo. Démocratie ndo uka wana emaraiya, wanikiwao nafasi ya wahao, wadjitamke, wambe izo waonao maslaha, nizo watsowona maslaha. Pvatsina ukaya ngwamenyao, au ngwarwao hitswa. Leo uka mwanadamu arwa hitswa, ndjadjo dja pvanu nimdéfendre, puisque apvo uwo mwanadamu ikao leo, ye mahakama wao ndo wadjo humjuger. Sha leo tsidja nidayiliye wananya ikao leo kwatsina mba acte vandalisme ikao waicommettre, ikatsi ndo uka na mdje ye djumwa Place de l'Indépendance, ridje rishemeze maesha mayi yanu yabadilihe. Ntsuona ka iyo crime kwezi. Ntsuona ka iyo crime. Iyo kayitsulingana. Ze acte ikao ye sirikali leo ngwazifanyao. Kazitsudungana na ila hutuba Colonel Azali Assoumani yaifanyao haina wakati mahala pia. Uka Komori ngapvo amani. E amani ngiyo ndapvi? Wakati ikao leo raiya katsudjuwa udjitamka. Nguriyo. Yatsidjo ulwaya. Yatsidjo fungwa. Apvo iyo tsi amani. Ye amani kambuliye maraiya wanu, wende waonesa ze kweli waonao, izo waenshiyo, e maesha madziro yaremao yentsi. Pvanyu mdjibu. Pvanyu mdjibu. Haka iladhimu, o wakati maraiya washemeza, mwanike le djawabu, yoka ngamwambao ndrabo, au ngamwambao kweli, ngarendo rabadili, ngarendo rafikiri. Sha kedja ladhimu pvo raiya yashemeza, yatsogamatiwa, yatilwa yatrilwa prison. Kwezi. Naritafadhwali ribadili. Puisque pvanu inu ntsi ikao nge ladhimu rienshi amani. Ngasi harimwa mbambandrano wa fikira. O mbambandrano wa fikira uwo, uwo ndo udjo badili yentsi. Rikubali ze mbi zipvirao, rikubali ze ndjema za ladhimu zirumishihe. Karina udjuwa risise gora, ribaye matso. Hauka pvanu, yentsi inu, inu ya hatru sontsi piya. Iyo nde mana nishemezao. Hosoni mwa Nour El Fath. We mnaidjana. Udjinikao ambition ya uka udjo handza utawaliye Komori. O mtawaliye Komori, tsi nde namna inu. Nge ladhimu wishiliye maraiya. Nge ladhimu wishiye ledji. E maraiya washemezao. Ukubali uka we mrumwa wahe maraiya wa Komori. Sha we tsi nde patron wahe maraiya. Ye patron nde raiya Mkomori, bo Nour El Fath. We mrumwa. Hauka wewe, rowasa nyontsi piya, ngamyenshiyo hasibabu nde ntsapva mwili yahe maraiya wa Komori. Iyo nde imlipvaoni. Mtsongao mli, mtsongao mvaya, mwangaliya wonono wahanyu, mwangaliyo wana wahanyu. Apvo naritafadhwali. Watukufu, inu siasa. Siasa fikira mbili zigombeyanao. Fikira ya wandru ikao ngwarumiyao fikira mbi. Na wandru wadjine wabaliyao fikira ndjema wamba ka no, nge ladhimu ribadile namna inu. Na apvo kedjaka uladhimu ike si maadui. Iladhimu ike si ma adversaire. Puisque en politique nge ladhimu wo pvake ma adversaire. Wa dénoncer ze mbi zipvirao. Wa proposer système nyindrwadji. Izo ndizo sisi ritsahao si wahandjume. Karitsi pvanu rifedhehi mndru. Karitsi pvanu ricible. Haunika wanadamu étiquette. Ngasi pvanu riproposer e namna radjoona maslaha yentsi yahatru ibaliwa, ribadili ze mbi zidjiriyo. Hauka ntsu amini ka yo crime mwanadamu yafanya hazi harimwa shirika pendant une vingtaine d'années. Leo ya réclameo ze haki zahe, omtolwa hazini. Ntsu amini ka iyo crime ya permettre leo yadjihundre zifungoni. Iyo nde mana ikao ngamparo commandant de la gendarmerie, président de la cour, procureur de la République, procureur général, ne waziri wahao, ministre de la Justice. Namrespecte ze droits za mwanadamu. Namredonne image ye mahakama. Namredonne image ye gendarmerie. Yo kaka mtsi yapvo ili mgamate, haina mwanadamu udjokaya nge kinyume ne sirikali, au ngena fikira nyindrwadji ya uproposer wanantsi, mtsomrenga mumfunge. Pvanu, ezidara zinu pia, ngapvo déontologie yahazo. Leo commandant de la gendarmerie, kedja ladhimu mlatse wakati ya uka leo ze taratibu zahanyu ndo udjipanga. Ya uka eni mndru udjo hamba ngapvo maesha mayi, yapvo nge ladhimu rimwarete. Kamwarete ya viole. Kamwarete ya rohitswa. Kamwarete ya menya. Mwarantse mwanantsi utsina bunduki katsi nde hanywa. Yahambe maesha mayi ya enshiyo. Mwabadili. Leo bwana procureur général, procureur de la République, mwa respecté ye mahakama, mwaya donné image ya uka inde namna mahakama yaladhimu yakaye. Tsi ndo uka rike pvanu, hena mndru djo amba ka pvanu ye ntsi ngendesiwao nayi, ritso mrenga rimfunge. Babu karina hwendo usoni, kapvana udjiri mabadiliho. Nyontsi piya, hena mndru ngena ambition, ngena rêve yadjo handza yake raisi wa daula. Est-ce que ze ambition zahanyu zinu, ngamwandzao mdje mribeliye les mêmes mentalités? Hama nda zinu, maudu mdzima ndanyi yeka raisi wa daula, yarumiye zinu mrumiliwao leo. Unu wade mdziro. Unu wade mdziro kwezi. Unu wade mdziro. Ridjo handza mke radhi. Hamaste. Mkubali mbuwe matso. Mbuwe mashishiyo. Mwangaliye ze kweli ya ukaya entsi ngendesiwao nayi. Ntsi nde namna raladhimu rienshi si Wakomori. Iladhimu ike ngarienshiyo harumwa amani. Sha leo ridjihundru ka kapvatsi Mkomori usubutu abuwe hanywa ha utsoriya atsidjo tilwa prison. Na mstehi ila amani mwamba ngiyo pvontsi dju. Mwambe amani ya ladara. Ye amani ya ladara ndapvi? Ya ladara ndapvi? Puisque ntsu amini ka zinu rienshiyo inu amani. Intsi amani. Désiré kadjarwa hitswa. Kadja violé. Ahmed Said Hashim kadjarwa hitswa, kadja violé. E mwananyasi Jackie, la même chose. Wanu wanantsi watabihao, waenshiyo maesha madziro. Ye crime wanadamu wanu waifanya ndayi? Watukufu. Ye crime waifanya ndayi? Ndapvo wambe maesha ngao madziro. Eni tsoka harumwa maesha madziro nidaze, mnikaze gunguno, omwiso nife. Amfikire kisiasa ne kidhwamana wa daula. Ndo kubali majadiliano harumwa ndzia za amani, za mastehi, wandru wajadiliane, pvake mbambandrano wa fikira, wandru watsudje ze fikira zilo ndjema, wandru warumiye. Warenge zembi, wandru wazire bavuni. Leo, ntsutsodje hantsu ka ze fikira zahangu zo ndjema. Ngamina fikira. Sha nanibuliwe nafasi ni proposer. Uproposer yahaho. Ritsudje. Hata rihundrane na consensus. Rihundre ka e fikira ilo ndjema nde ya fulani, apvo nge ladhimu ridunge inu. Ze fikira zindrodji zinu ngizo mbi, ngazidjo dhuru e maraiya na rizire bavuni. Iyo nde namna kidhwamana. Dhwamana nde hwishiyo. Nde kukubali ha critiquewa. Nde kukubali ha proposewa. Kedjamba ne uproposer wetso zirenga à l'immédiat. Sha dhwamana kafanyiwa proposition, iladhimu yairenge, yaitwaliye, yaitsudje ndrondrondro, yaone ze côté positif ne ze côté négatif, ili yarenge décision, e décision yadjo kahirenga ikaye en faveur yahe maraiya. Leo ngamdjo badilidje nanyi kamtsuhandza mwambiwa, kamtsuhandza mproposewa. E mabadiliho ngadjo djiri nda namnadje yapvo kwezi? Izo ndizo ritsahao. Puisque ngamrambiyao ka pvanu nyi opposition, nge ladhimu mproposer. Sha rendo proposer ngaridjundrao zifungoni. Rendo hambe zipvirao nayi ngaridjihundrao harumwa zifungo. Yapvo leo, ila respect mwinikao ye démocratie pvontsi dju ndayi? Kapvatsi. Kapvatsi hata. Hauka ngaridjundrao e kweli, Pvo ntsi dju hatru kapvatsi mahakama. Kapvatsi mahakama. Hauka mahakama yahantsiwa yapvo. Ya ukaza gunguno, e mwana mkandro wa mainda. Ili yatsidjuwe yaheza ledji, yambe uka pvanu ngazipvirao nayi. Pvanu nge ladhimu mabadiliho. Bahi kwezi, madhwamana wa daula. O wakati udja wa ukubali uka maraiya, wo ndo wenyi umwekezani. Wo ndo wenyi yentsi inu. Wo ndo wenyi ushemeza eka maesha ngayo madziro, hama nde namna maesha yalo madziro. Wo ndo wenyi ushemeza eka ngwaona utabu, hama nde namna waona utabu. Wo ndo wenyi ushemeza eka waono ka ngwadhulumiwao, hama nde namna wadhulumiwao. Iyo haki yahawo. Iyo haki ya haina mdzima dasi. Kapvatsi mdzima dasi uyengo yentsi yahahe kinyume. Leo ridjo handza rirohe hunu riliyo, ili ridje pvo ntsi dju, ridjuwe rikentsi harumwa amani ya huunda pvadzima yentsi yahatru. Sha leo ngamritriyao harimwa udziro. Leo ritsoona wananyasi. Tsiwono mwananyasi kao wahe diaspora yadjiinvestisse, yadje Komori, yafanya malene, yadja yatowa plus de 53 millions ONICOR, yanikiwa ntsohole. Hata guni dzima linu kadjanikiwalo. E mwanadamu wahaka obligé yaredjeyi pvanu. Apvangu crevé. Hoshinda afanye remboursement yahe crédit yefanya. Eshidjoka utsongeza mndrwadji, maudu yahundre courage, yadjiambe ngu investisse pvo ntsi dju hindri. Wakati kauriwono wa mwando, e mavune kaundo wahundra makanga maruvu. Hata zila mali watowa kwadjaredjeziwa. Djana, djana, ye mudiri wahe ONICOR hasubuti haundjiliyo wandru hazi, yauwambiya ka rangu leo, ze salaire zahanyu ngampunguziwao 5%. 5% wapvunguziwao. Na apvo ngwaona mezi mitsanu kwadjalipvwa. Ngwarengewao 20 euros ya mutuelle. Ne mutuelle iyo isaizilwa 10 000 francs za kikomori par mois. Ehe. Ye bwana mudiru jimla, Abimsa, koma uhundra u courage, udje wimiliye wanadamu dja wao, père de famille, uwambiye ka ngo wapvunguzizo 5% harimwa ila salaire yahawo, walipvwao zihwi zitsanu, zihwi zirandaru. Wakati kaungawe na mezi mitsanu ya kamili, o wanadamu wao kwadjondrihana na mshahara. O wanadamu wao ngamwarengeyao indemnité ya 20 euros par mois, yoka iyo cotisation ya mutuelle, wakati kao ye mutuelle kaitsu fonctionner. E maudu wanadamu wao kwatsina haki wambe ngwadhulumiwao, yewe hamba le djawabu ndo ka warengwa wafungwa. Na iyo nde haki yahawo. Yapvo ulo nafasi ya nguo ndapvi? Ila amani ngiyo ndapvi? Mndru hazi ulo na mezi mitsanu ya kamili yatsulipvwa. Maudu ngamdjo mundra havundzu duka. Ye mahakama wasubuti wamjuge ukaye mwidzi nge ladhimu yafanye maha mitsanu ya prison. Ye mwandza yaenshidje? Puisque délinquance inu, ye daula ndo wapoussé wo wanadamu wake madélinquants. Puisque wandru dja wao ngo obligé maudu wahibe, ngo obligé wafanye prostitution. Puisque ils ont 5 mois sans paiement. Mathalan, o wanashe hatru waliyo yapvo. O wana walindo walipvwa collage. Wahundre mbe ndru wale toute la journée. Yalo na mezi mitsanu yatsulipvwa. Enga mu attendre ukaye mzade wo ngudjo kafanya ndrongo hindri. Ngudjo ka udjimete harumwa prostitution. Est-ce que maudu ngaridjo humlaumu, ngaridjo dja pvanu rimdeye? Non, puisqu'il n'a pas d'autre choix. Ye choix yadjo kanayo, yo ndzima. Ndapvo yafanya o hazi ya ladhimu yalipvwa. O wakati wo kafanya prostitution iyo, ridjo djuwa rimcondamne, rimwambe ka, qu'est-ce que tu veux de plus? Na we ngawe na hazi, ikao ngiyo na, nge garantie yo, ya la maesha yahaho. Pourquoi wakahenda wafanye twabiya hama nda zinu? Ye mwananyasi, mwanamme. Ulo na daho, wana, mdrumshe, famille. Maudu aparisiwa, havundzwa duka. Au haparisiwa, hanyamiziwa, harendwa mdrumshe. Na pvala ngutsaho survie. Emana afanya uzila, c'est pour avoir le moyen ya hundre koti yende yaliso wana. Est-ce que ngedjo ka raisonnable rimcondamne? Kafadhali ka nyinyi justice, maudu mwambe ngamumfungao. Non. Non. Kedja ladhimu, puisque sisi nde ramramene, yende yafanye acte hama ndizo. Ikao karitsudjibiwa, ndzima ndasi yazifanye. Iladhimu riwane nizo. Acte dja izo wanadamu watsizifanye. No wana nizo nde ila garantie e sirikali wanikao wandru hazi. Wanikao wanantsi. Ye ulo mbure yahundriwa shawiri. Puisque ho pvunguza délinquance nde namna yinu. Yo ka nge ladhimu rihundre système, ikao e ma jeunes, ikao ngwao harumwa e délinquance yinu, riwasoumettre harumwa branche fulani. Ili ripvunguze, riwane na ila délinquance. Sha karitsorantsi, djumwa hwendjeza e chômage. O wana hatru, o wanashe watru, waroha wende wasomo, des années, des années waredjei pvontsi dju. Pvatsina mba espoir itsoka uyontsi. Yo ka pvanu ngamdjo hundra mba hazi. Nlipvwa 20 000. Sha ngariwaha ntsi yo harimwa e mabango ya midji. Ngwakao yapvo 24 sur 24. Ngwaona ze plaisir zahao waladhimu waenshi. Baadhwi yahao ngwaona ze telefoni nge ladhimu wacharge. Baadhwi yahao ngwavuro msi. Baadhwi yahao ngwandzo warenge mnajwi dukani. Ze possibilités izo kwatsi nizo. Puisque kwatsi hazini. Ngwadjihundrao directement harimwa acte ikao zombi no karina udjuwa riwalaumu au riwarende maadui, puisque ils ont pas d'autre choix. E choix iyo, e dhwamana wa daula nde yawanika. E dhwamana wa daula nde yawanika, nde yawapousser jusqu'à aller à ce stade-là. Eka leo ye mwanantsi yaroha yenda Sénégal, yenda Maroc, yenda Bushini, yenda afanya 5 ans, yaredjei pvontsi dju, leo atsashiwa shawiri ne sirikali. Wamwe hantsi. Wamnika garantie yahe survie yahe. Badi kadjadjo fanya ze acte vandalisme izo. She mana leo yazifanyao, e sirikali ngwatsangao mtsango mnene, puisque wawarantsi harimwa chômage éternel. Isho nde shatsongeza pvalo délinquance pvontsi dju. Eni wakati dhwamana wa daula yarengao ze responsabilités zahe, ye délinquance yo keka ya plus élevée. Eni mwanadamu yetsitsoka délinquant. Sheri endjezao délinquance harimwa ntsi ndo ubure. Ndo umavu wahe madhwamana wa daula, eka kwatsu tenir compte no wanantsi. Sha ngwadjangalia wowo binafsi. Iyo nde yendjezao e délinquance. Leo e délinquance ilo Komori, ye gouvernement ngwaona responsabilité, qu'on le veuille ou non. Narambiwa namna ikao wawana ne délinquance inu. Puisque juzi riwono plus de 500 personnes walicencielwa Ho aéroport Said Ibrahim. Est-ce que watsashiwa shawiri djindrwadji? Watsashiwa shawiri djindrwadji? Puisque mndru yeka ulicencier mwanadamu, nge ladhimu wo yatwaliye. Ka wanadamu wanu ngari wa licencier wo. E ngari wa licencier wo, sur quelle option? Ele shawiri hindri? Ndo ka baadhwi wadja wanikiwa ze indemnités zahao. Ze indemnités zahao, kwana ushinda wadji en sortisse, holiho nde maesha madziro yalo pvo ntsi dju. She ladhimu ike mtwaliya namna nyindrwadji. Ya uka wanadamu wala watsiredjeyi harimwa emiveri. Puisque wendji wahao wo wandru wakana crédit. Apvo zila indemnités ka wazipercevé, zendelee harimwa zila crédit wafanya. Iladhimu pvake étude plus profond ya ufikiri avant ya ulicencier wanadamu. Sha ngari licencier wo, pvatsina udjipréserver yoka, pvangapvo shawiri djindrwadji na tsalinu, o wanadamu wanu ngarendo rawa replacer yapvo. Sha ndo tsoka ripvunguza wanadamu. Apvo ngarendjezao ila chômage. Au lieu ya uwana, yoka pvake lutte contre le chômage, ngapvo lutte pour rehausser le chômage. Iyo nde namna ntsi yatru iliyo. Inge kwezi watukufu. Iyo ndo mwono hangu. Ndjadja pvanu ni de mndru. Ndjadja pvanu ni dharau mwanadamu itsoka uyontsi. Sha tsidja uka mi mwana Mkomori, nlone haki, nambe ngamkozo, nambe tsidjau, nishemeze, ha utsaha ze ndjema ndo zifanyishihe harimwa entsi. No rema zembi ziremao harimwa entsi yahatru. Eka leo tsidja pvanu tsishemeza. Tsirongoza Nour El Fath. Ngamwandzo yabadilihe. Ngamwandzo yarekebeshe yentsi. Leo ntsuyenga Nour El Fath. Ntsuyenga commandant de la gendarmerie, ni procureur de la République, ni président de la cour, ni procureur général. Wanu wanadamu sawa nami. Walio na dhwamana za daula. Ngwazendesao nayi, yo haki mi raiya, nambe ka ngamwendesao ze dhwamana ramnikani nayi, nambadili. Niwambiyo ka pvanu si nde mapatron wahanyu si maraiya. Tsidja nshemeze, ha udjimisa pvadzima no wanama ikao ngwadjundrao harimwa tabu. Désiré, Ahmed Said Hashim, Jack. Owanadamu wanu, omahala ikao ngwahudjihundrao, iho tsi ndo haladhimu. Iladhimu ike ngwao pvondze, wadjuwe wambe ezi wahundrao, enamna wakozao, watsahe, wambe ze haki zahao. Kedja ladhimu wadjundre prison. Inge ngamshemezo owananyasi wapvuliliwa. Pvatsina mba condition tsoka uyontsi. Uka Désiré na Ahmed Sha Hashim na Jack, kwadja hiba mali za daula. Kwadja rahitswa. Kwadja viole. Wamba emaesha mayi yaliyo pvo ntsi dju nabadilihe. Eka yo crime, apvo ndasi wa Komori sontsi piya ngasi ma criminels. Hoka ngaramba uka emaesha mayi nabadilihe. Omwendo sontsi nayi uliyo na ubadilihe. Kwezi. Na iyo tsi crime, iyo haki yahatru. C'est une liberté absolue ya haina mdzima ndasi. Yadjuwe yambe uka zi ngazendao nayi, narifanye namna fulani. Yentsi inu ngendesiwao nayi, iladhimu yendesiwe ha namna fulani. Rimwambiyeni uka ye amani mwihabiliyo haina usiku. Uka yentsi ya ladara ya amani. E amani ngiyo ndapvi? Na Désiré leo ngudjo ndro prison. Ahmed Said Hashim ngudjo ndro prison. Jack ngudjo ndro prison. Hasibabu wapara manif pacifique yahe vie chère owa Komori leo waenshiyo. E amani ngiyo ndapvi yapvo kwezi? E amani ngiyo ndapvi yapvo kwezi? Leo yentsi O wanantsi ngwao wahara. O walio pvondze, kapvatsi mwanadamu nguko mhara hodji hundra pvontsi djuyu. Na apvo yetsi criminel, yetsi violeur, yetsi mwidzi. Sha ndapvo yamba uka, hewe, ezidjirisiwao zinu tsi haki. Kamfikiri namna nyindrwadji. Ba entsi inu, inu yahatru sontsi pia. Na nyinyi mlio harumwa yezi mzaya wana, mwadjodjuwa maudu, owana hanyu wamwangaliyani. Weshelea ka wakati mbaba hangu yaka dhwamana wa daula, he hantsi tarehi ndjema tsainu. Mtsitsongeze owana hanyu, maudu wado sise matso pvontsi, eka ngamvumbulwao. Sha kinyume, iladhimu mbadilihe, mnike owana hanyu espoir, yoka maudu ka ngamvumbulwao, ngwadjoka mafier nanyi. Na izo tsi ndizo mfanyao kwezi. Hewe, entsi inu yahatru sontsi pia. Karifikiri, raireya ndrazi. Ritsitsora ntsi entsi inu yedjenda. Ndapvala he Mngazidja, ezatru nale ziriwambia. Hewe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamtoso ye mbwana yahaho mwanama Désiré, Ahmed Said Hashim, mwanama Jack, nganyi harumwa endziya ya haki, na Mnyezi Mungu ngudjo mvukishani, insha Allahu Taala. Marhaba, mtsana mwema wa haraka.